Ɛ ner malä Candar kɛ thiaŋ kɛ run waŋ wëë kä Nuer.tv families gua̱thni diaal kɔn bia jɔwdɛ bia liŋ ci naan nyaadun kä nyimuɔl ni Mɛri Jaŋ Dɔw Pal in bä raar ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 3 kä pay in bä kɛl päni. Ruɔ̱n 2025 kɛ jɛn bɛ nöŋ lɛr kɛ thoŋ nɛn tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä rɛy dhɔran kä Ethiopia tëë kɛ riɛk mɛ ci tuɔɔk thi̱n te kɔn kɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k ti canɛ yic kɛn canɛ kɛ lɔ̱th kɛ dup ti gööl gaat da̱ŋ rɛw li̱w kɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ti wi̱cdiɛn cɛ pɛn mun ciɛ kä min di̱i̱t. Kä gat kɛɛr rɛydiɛn näk ɛ nɛy tin kɔn ɛ cal kä Anyuak mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ gaat ti da̱ŋ rɛw ti cia liŋ ti kɛ gaat ci mun ciɛ kä min di̱i̱t. Ɛn da̱n ɛ la go̱r kɛ kɛn piny muɔ̱ɔ̱n jɛn cɛ pɛn wi̱i̱diɛn ci wi̱cdiɛn pɛn mun la ɣöö kɛn cikɛ jɛn cikɛ wä tɛt kɛ da̱p piny. Ku lär ɛmɛ kuɛl ɛ wä kä nɛy diaal kɔn ca gaat ti ca kɛ lɔ̱th ɛ kɛn kä kɔn diaal kɔn Nuer community te kɔn diaal kɛɛl. Mi luni ɣöö jiök kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ families gaat da̱ŋ rɛw ti kɔn ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jiök kɛ yɛn diaal ɛ Nuer.tv te kɔn kɛɛl rɛy riɛk kä min ci tuɔɔk rɛy dhɔran kä Ethiopia. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɛ lia̱a̱ mi cɛ gɔ̱a̱r gua̱ndɛ mi luni ɣöö kɛn gaat kɔn ɛ da̱ŋ rɛw ti yiëë kɔn kɔc banɛ pal kɛ bi kuäär Kuoth bɛ yiëë kɛn bɛ kɛ käp kuɔm in näkɛ. Ɛ kui̱ lat ɛnan ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣöö ji̱ raan bi rɔɔdu läti kä kɛn pa̱nykiɛn ti ni kɛn lät ɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn bi tëkdiɛn bɛ gɔaa. Gaat ɛ ti lär nɛy nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ families kiɛn jiön ɛ yɛ ma ley ɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛ mal. Kä te kɔn kɛ rɛy ri kä min ci tuɔɔk min dɔ̱ŋdiɛn in cia nyɔk kɛ mi cia liŋ ba rɛy dhɔran kä yi tieŋ tɛk kɛ raan mi la raan kumɛ mi lät kä kumɛ Ethiopia. Ram ɛ jɛn ɛ police kä jɛn ɛ Nuɔr ca nɛn nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ Anyuak rɛy dhɔr kä yi tieŋ. Ci jɔw cɛ kulɛ ben kä nɛy tin kɔn ɛ cal kɛ ji̱ ja̱a̱n i̱ gieen ɛ lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö ba gaat tin kɔn ɛ cal kɛ dholi nyiet kɛnɛ ŋuɛ̈ni ŋuɛ̈ni tin kɔn te rɛy dhɔr kä yi tieŋ. Ca kɛ jiök ɣöö bia ji̱lkun bia kɛ tit ciekɛ nɛy ti kɔn la wä ŋa̱r kɛ wäär tin kɔn la tekɛ ŋa̱r la lat kɛ kɛn. Bia ji̱lkun bia kɛ tit koc ci nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ criminal nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ Anyuak ti la na̱k kɛ naath ɛ kɛn kɛn ca rɔ nyɔk kɛ luny raar ɛ wec kɔn na̱k kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn. Jɔw mɛ cɛ lɛni ben bä ɣöö ba lɛni lo̱ŋ nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar mi cär kɛ yi tieŋ bä ɣöö te mɛ ci gua̱a̱th cɔp kɛ kui̱ ko̱o̱t te na pur ka̱a̱kni. Lar kɛ jɛ gɔaa nɛy ti kɔn cär kɛ ji̱ ja̱a̱thni gi̱eŋni tin kɔn la nöŋ kɛ na läri kɛn ciɛ guɔ muɔ̱ɔ̱t wec ti te rɛy wec dhɔaar mi cär kɛ yi tieŋ. Ɛn go̱o̱p a jɛ lar yɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn la wä pur ka̱a̱kni la jal a bua̱a̱ni kä jɛn bä wa jɛn pua̱nykun mi cia jal bua̱a̱ni. Mäni luny nun jɔw bia run mɔc ɛ kɛ nɛy ti kɔn guɛc kɛ yɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn la cär kɛ criminal. Ti la nak kɛ naath ɛ kɛn ciɛ nɛy ti kɔn cär kɛ ti la nak ti la loc kɛ naath ɛ kɛn la. Dhol ɛ Anyuak ti ca rɔ tɛm dɔɔr kɛn cikɛ rɔ nyɔk luny rɛy wec kɔ kɛn nyieny kɛ kɛ nɛy ti kɔn cär kɛ ji̱ dhɔaar mi cär la Gambela region. Ci jɔw mɛ cɛ ben ɛ ɣöö mi ci wä rɛy kakä yɛn ɛ dämuɔɔr bi ram kɛl bɛ te pur kakä kä bi ram kɛl bɛ bɛ wi̱cɛ bɛ luɔc kä tin diaal kɔn lat kɛ ko̱o̱t tämɛ ni̱n ɛ ti kɛ ni ruëël ɛ la pi̱th kɛ naath. Jiök kɛ nɛy diaal kɔn la te lät piny ka̱a̱kni kiɛn rɛy dhɔaar kä yi tieŋ kɔ yɛn bia rɔ̱dun tet. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat a nɛy tin kɔn ɛ cal kɛ ji̱ dhɔaran kä lar kɛ jɛ bä ɣöö kumɛ mandan ni Mrs Alimutu kɛnɛ gua̱ndan ni Doctor Gatluak. Ka̱n i̱ lät i̱ di̱i̱t ɛmɔ duŋdɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ ca naath ca kä ria̱c kɛn kɛ ɣöö kɛn ca rɔ̱dä kä rɛy dho̱r diaal kɔn guɛc kɛ kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee nɛy kɔn cal kɛ caap dhɔaar mi cal ɛ Gambela region tin go̱r kɛ näkdiɛn dee kä jiäk thi̱n. Ci jɔw cɛ lɛni ben bä ɣöö ba la̱r nɛy ti kɔn cal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö ɛn i̱ Nuɔ̱ɔ̱r dhun bi ji̱kɛ bikɛ te cuŋä kɛ ɣöö nɛy ti kɔn cal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ciɛ kumɛ wurɛ mi cal kɛ i̱ Bol Mel jɛn cɛ jiɛɛn ɛ täämɛ la ɣöö rɛy wec kä Ethiopia cɛ thiäŋ kä jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti kɔn lat kɛ ti ciek ɛ kɛn ti̱ti̱ kɛn pa̱nykiɛn kɛ ni kɛn gaat dhɔaar kɔn kualɛ cɔl ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn luɔm kɛ rɔ̱diɛn kä rɔ̱diɛn bä. A wa yɛn bia rɔ tit kɛ tin diaal kɔn la rɔ̱diɛn tämɛ rɛy dhɔaaran kɛ kui̱ kɛ jɛn ciɛ lia̱a̱ kɛl mɛ nan tuɔɔk ci nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ yio̱o̱ni ti ca moc kɛ yio̱w. Ɛ wur mi cal kɛ i̱ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit jɛn puɔ̱nykiɛn cikɛ cop rɛy wec kɔn Nuer community jɛn jak kuɔth kɛ näk kä ruaadä bä. Jɔw mɛ go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö bi laat ku bikɛ tit ɛn raan mi ci ben ɛ la ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ciet derɛ muɔ̱ŋ kɛ ji̱. Kɛ gaat diaal kɔn kua tagɛt ɛ kɛn ɛn ram mi la White Army kä guɛc kɛ kɛn ɣöö jɛn derɛ jiɛn kɛ ɣöö dhɔr mi cal kɛ Ethiopia kɛmdɛ ca lar thiek kɛ Nasir. Derɛ thiak ɣöö dee gaat tin kɔn cal kɛ gaat tin te rɛydɛ dee kɛ jiɛn kä dee kɛ wä kä Nasir. Duŋdɛ ɣöö jɛn ɛ pa̱ny ɛ tämɛ ca ɛ jɛn ɛ kɛn ca kɛ jäkä rɛy wec kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ gɔaa bi Nuɔ̱ɔ̱r kul tekɛ mec käl ni kärɔɔdun. Ci advice ɛmɛ bɛ ben bä kä nɛy ti kɔn cal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri lar elders kɔn ɛn ɣöö jɛn ba jɛ lar yɛ gɔaa ɣöö bia rɔ̱dun ti̱i̱t ɛn täämɛ jɛn ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö jɛn dee yɛ kuɔth kärɔ̱dun bä. Mi tëëkɛ mi ci la tuɔɔk kä gat mi la gat dhɔaar ɛmɔ yɛn ji̱ dhɔaar rɔ̱diɛn nan cia jɛ nɛn wa la palä jɛ nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ ciɛndiɛn kɛ ɣöö kɛn bikɛ ruac kärɔ̱diɛn. Ba duɔ̱ɔ̱p nan lat kɛ ŋɔaani kɛn ba kɛ ŋa̱c ɛ kɛn kä jiök kɛ yɛ bä ɛn nɛy ti kɔn cal kɛ dieth kɔn yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö bia rɔ̱dun ti̱i̱t kä tin diaal kɔn lät yɛn kä kɔ yɛn ca yɛ bɛ luäŋ kɛ mɛ ba yɛ kuɔth kɛ ko̱r ɛmɛ go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛ derɛ pɛn kam ni kun bä. Mi ci la tɛɛk kɛ ram mi ci ben kɛ kui̱ yio̱o̱ni yɛn a cia gak ni yɛn kärɔ̱dun derɛ a go̱r ni kɔrɛ ɛn ɣöö jɛn ram mɔ. Min ben rɛy community kɛ go̱rɛ jɛ bɛ community bɛ ben ŋa̱r ŋa̱r ca jɛ lar a gɔaa ɣöö dee yɛn a go̱rɛ puɔ̱nydɛ. Kä jɛn puɔ̱nydɛ derɛ cu gak kɛ jɛ kä derɛ cu nɔn kɛ jɛ bä. Jɔw mɛ wek kä Nuer community ɣöö jiök ɛ yɛ ɣöö yɛ ca dɔ̱k, especially gaat tin kɔn ɛ car kɛ gaat jiök Kiir. Gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n ce̱tkɛ min cia liŋ kɛ kui̱ gatdan ni dhol mi car kɛ ka̱ŋ ma kanɛ ɛn ɣöö ɛn tämɛ ci gaat kɔn ɛ car kɛ gaat Nuääri cikɛ jiɛɛn kä rɔɔdiɛn bä yɛ la lär yɛn thut deri gaat jiök diaal. Tin kɔn ɛ tekɛ mec kɛlɛ nɔmɔ ɛmɛ nan ɛ jääl rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö yɛn kapɛ rɔɔdɛ gaat ma jiök Kiir ce̱tkɛ mëë cia li̱w kɛɛl. Mi tëëkɛ nɛy ti bäk rɛydun kä gaat tëë kɔn tëë na̱k kɛ yɛ kɛn. Ɛ yɛ ca luäŋ kɛ dääk ɛ ba go̱r ɣöö yɛn dee yɛ kuɔth kä rɔɔdun bä. A thil gem kä ɣöö ba lar ti ri kɛ cieŋ a, ti ri kɛ cieŋ a kä yɛn nɛy tin diaal kɔn. Mi luni ɣöö jɛn ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö dhol mi cɔal kä ka̱ŋ ma kanɛ tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱ndɔɔŋdɛ. Gua̱a̱th nan tëë thi̱n ji̱n ka̱ŋ mi wi̱i̱ jɔw ɛmɛ wi̱i̱ jɛ wä liɛŋ go̱rɛ gɔaa ɣöö tëëkdu ji̱n kä ruaadu ji̱ raan ɛ ji̱ la jɛ lätdɔ. Ca ji̱ bi luäŋ kɛ mi ba ji̱ gaŋ ɛ nɛy ti nan ɛ ji̱n kä ruaadu bi rɔɔdu gaŋ ɛ biɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti diaal kɔn ɛ cɔal kɛ gaat guuri kɛn kɔn ɛ ca moc kɛ yio̱w. Mi luni ɣöö kɛ kɛn kɔn ɛ go̱r kɛ ji̱ kɛn bi tëëkdu biɛ guiy ɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu nuaan kɛ gua̱thdu kɔn ɛ dee ji̱ ŋa̱l jiäk thi̱n bi communication biɛ jak kɔ jɛn ba nan bä. Tëëkɛ dup diaal ti ŋuan ti la kumɛ la näk naath kɛ kɛ mi luɔ̱n ɣöö jɛn cakɛ ji̱ ba advice ɛlɔ̱ŋ ɛ wäni kä a ji̱ ram kɛl mi te kɛɛl kɛ nɛy ku ɣöö ji̱n gaŋ ni dhɔru mëëdan. Nyieny ni ji̱n kɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn duŋdɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ Majur Da̱ŋ mëëdan ɛ kuɔ̱ny kɛ jɛ ca jɛ promise nɛ kiɛn. Ɛn ɣöö ram mëëdan ɛ näk ji̱ jɛn bakɛ jɛ go̱r ɛ jɛn ɛn näk kɛ naath ɛn täämɛ kä jɛn ɛ jak naath kɛ ɣöö bikɛ com ni kä burɛ biey. Go̱r kɛn jɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö bikɛ yi̱ŋ wuɔ̱ɔ̱r la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba ji̱ go̱r ɛ kɛn gua̱a̱r nan ti thi̱n yɛn ɛ nɛy tëë kɔn ɛ la̱t yɛn kɛɛl bä. Mi dɔ̱ŋ diɛn rɛy wec kä dhɔran ɛn tämɛ lar kä jɛ gɔaan ɣöö jɛn i̱ tëëkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn da̱a̱k kä rɔ̱diɛn bä yɛ la lär yɛn nɛy ti kɔn la yɛn ruac kä social media. Ɛn ɣöö dhɔr puɔ̱nydɛ di̱n jɛn kä raan kä kɔn nɛy ti diaal ti ruac ti min ba lar yɛ gɔaa ɣöö cuarɛ gaat ti kɔn car kä gaat kɔn cuarɛ kɛ moc kɛ mi bikɛ moc kɛ dääk kä rɔ̱diɛn. Thilɛ dee in bo̱r mi ci rɔɔdɛ da̱a̱k kä rɔɔdɛ mi tekɛ kua̱r ti gööl bä yɛ la lär ɣöö mi tekɛ mi jɛ rɔɔdɛ kɛ piny a lat kɛ kɛn gaat kɔn car kä gaat dhɔaar. Kɛn tekɛ kɛ dup diaal di dee rɔ̱diɛn liɛŋ kɛ kɛ mi luɔ̱n ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ruac kä social media la ruacnɛ kä niɛŋ nɛ riet kɔn. Gaat tin kɔn kɔn cɛ cal kɛ gaat ma jiök Kiir gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n kä ti nyin kiɛn kɔn lat kɛ kɛn. Ba yɛ la lär gɔaa ɣöö tëkdun jɛn puɔ̱nydɛ ci kumɛ Jinub Sudan ŋuɔ̱t ɛn kɔɔrun kɛ gör kɛ go̱rɛ jɛ bɛ White Army ciɛ gaat kɔn. Tëë lar kɛ jɛ kɛn tëë la kua̱r White Army kɛn diaal ba kä yi̱ŋ käp ɛ jɛn kulɛ tekɛ gaat tin kɔn kɔ cal kɛ gaat dhɔaar ci wä rɛy wei. Bä nɛy diaal ɛ ti bä kɛ lo̱ŋ jɔw mi ciek kɛ ɣöö na kä advice ɛmɛ ca jɛ ŋun. Ɛ nɛy ti kɔn cal kɛ idiots kɔn ɣöö jiök kɛ gaat tin kɔn cal kɛ gaat Nuääri ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö di̱t ni Nuäär kä ji̱. Gua̱n ɛn ti thi̱n ji̱ ram mi la cap mi ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ca ji̱ nääk pan kä ba ji̱ bɛ jiök walɛ ci maar kɛ na ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö go̱r kɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ da̱a̱k kɛ nɛɛku. A wa yɛn gaat diaal tëë kɔn tëë ca kɔn nä tin kɔn ci kään kä tet kumɛ Salva Kiir Mayardit. Tin ci ri̱wdun diaal däŋ wanɛ kɛn cikɛ li̱w a wa tiɛɛdɛ mi ciek kɛn ɛmɛn tämɛ ca rɛydun ca kä jɛ kä gaat dhɔaar. Bä jɛ wä mɛ ba lar yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛ ruac ɛn ca lat ɛ di̱t kɔn ɣöö bä lo̱ŋ yɛ kä Nuer.tv. Kä mäni ŋän bä ba advice dee nyɔk kɛ käm gaat tin kɔn ɛ car kɛ gaat jiök Kiir tëë kɔn ɛ ci li̱w kɛ päth da̱ŋ diɔ̱k tëë nak kɛ kumɛ. Ɛn ɣöö thilɛ mi ŋuɔ̱t jɔ̱ɔ̱r mi ka lät kä yɛ yɛn nɛy tin kɛl kɛɛl kɔn ɛ ci duɔth juɔ̱ɔ̱r ɛ thär jiɛn kun guanan te yɛn thi̱n ce̱tkɛ mëë ci yɛn ɛ dɛm ni jiɛn kumɛ Jinub Sudan. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wä wä ben gua̱a̱th biɛ ben thi̱n ɔ ciɛ bɛ yɛ bɛ ji̱ thi̱n ɔ. Ciɛ bɛ te nyuurä bia rɔ bɛ gaŋ ce̱tkɛ mi naan la yɛn ɔ na lät ni wän. Duundɛ ɣöö min di̱t ni jɛn ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ɣöö di̱t ni dhɔr mi cɔal kɛ i̱ dhɔrun ɛ jɛn nan di̱t ni jɛn. Ti diaal kɔn lat kɛn i̱ kɔn ruac kuäär ni diaal kɔn ruac kɛ thi̱n cuarɛ but thi̱n. Whether tɛkɛ mi ca lat ɛ kɛn ɣöö ca ka̱ŋ ma kanɛ ca kueth ciɛ tɛkɛ mi lat kɛ kui̱ ka̱ŋ ma kanɛ ca ka̱ŋ mi luäŋ ɛ ba näk kɛ lɛpdiɛn kɛn i̱ kɔn go̱r kɛ jɛ kɛn. Kä min go̱r kɛ kɛn in ɣöö jɛn i̱ bi ka̱ŋ ɛ bɛ li̱w rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ mi nhɔk Kuoth wec Nuäärä jɛ. Bi ka̱ŋ bɛ tek bɛ te tek kä cɛ wur mi cal kɛ tɔ̱r bi nyɔk kɛ mi guurä jɛ kɛ ɣöö ɛnɛ mɛ ko̱r cuŋä min tɛ̈rkɛ. Mi cɛ tuɔɔn ɣöö ci wur jäŋä cɛ ŋɛɛny kɛ ɣöö jɛn cɛ nɛy cɛ rɔɔdɛ ko̱k nɛy kɔ̱kiɛn. Yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th mi ciek kɛn gua̱a̱th ɛmɔ tiɛtdɛ ni jɛ gɔaan ɣöö mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl kä dup diaal ɛ kɔn dee ka̱ŋ dee jiäk kɛ jɛ nɛy ti kɔn ca rɔ nyuɔ̱th. Bi te ni yɛn thi̱n mi ciek kɛ ɣöö jɛn bia jɛ gääk. Ka̱ŋ a wee rɛy dɔaar a cäŋ bɛ cäŋ rɛy dɔaar a i̱ ruɔ̱p ɛ nan ruɔ̱p gua̱ndɔɔŋdɛ ŋäc thär jiɛn kɛ diaal ni kar yikɛ. Mi runi ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a te gua̱a̱th mi tëë thi̱n gua̱a̱th mi tëë thi̱n a ji̱n ka̱ŋ bi tɛlpon ni bi a tiet cu ruac kɛ nɛy diaal kɛ ta̱a̱. Ɛn gua̱a̱th mi tëë thi̱n dee ji̱ jiäpä kɛ jɛn tɛlpon mi runi ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ŋäcni a gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti kɔn in tëër kɛ ji̱ ko̱r ɛ kɛn cikɛ nɛy ti tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ piny kɛ nɛy ti tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ nhial kä tɛlpon a duɔ̱ɔ̱p kɛl. Mi la jiäk kɛ naath ɛ kɛn mi runi ɣöö tɛlpon du ti̱i̱t ɛ gua̱nan tëë thi̱n. Mi runi rɔɔdɛ di te gua̱a̱th mi thil tɛlpon mi tɛk kɛ ram mi go̱o̱r ji̱ kä nɛy tin diaal ɛ kɔn ɛ ŋa̱c kɛ gua̱nan tëë thi̱n. Lo̱cni tekɛ mi ciek kɛ ta̱a̱ gua̱ndɔɔŋni kɔn ila ji̱ na rɔ̱diɛn kɛ warɛgak ni nɔmɔ advice mi ba ka̱m jɛ Nuer.tv. Ɛn ɣöö kɔn go̱r nɛy tëkdu ɣöö ji̱n bi te tekä. Tɛ lɔcda kɛ tin diaal kɔn ci la̱t kä rɛy dhɔaaran kɛ ɣöö ji̱n ci gaat ci kɛ gaŋ. Mi tɛkɛ ram mi go̱r jɛ ɣöö bɛ ji̱ nyääk ji̱ nyääk kɛɛl kɛ Nuäär diaal kɔn ca diaal kɛ ɣöö ba kä näk bä. Jɔwä mɛ jɔw mi wëë kä ji̱n ka̱ŋ ma kanɛ ɣöö ti rɔɔdu kɛ tɛlpon ba ji̱ go̱r kɛ tɛlpon wi̱i̱ wä nyan ala ɣöö bi ji̱ yio̱n nyan cikɛ wëë. Bɛ tuɔɔk ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ba yio̱w ba kä rial ba tɛlpondu puɔ̱nydu ba ji̱ yɔ̱t kä kɛ jɛ. Kä yɛn nɛy ti kɔn la thiec kɛ tɛlpon ka̱ŋ ma kanɛ. Cuarɛ jɛ go̱r ɣöö bia tɛlpon ka̱ŋ bɛ yɛ ka̱m nɛy tin kɔn go̱r kä jɛ bä. Nɛmɛ jɔw kɛl mi bä lat kä tin diaal kɔn ca rɔ lat kä mi ŋuɔ̱t dɛ bä loc jɔw kä ma ley kä nɛy. nɛy diaal tin kɔn ti ca gaatkiɛn ca kɛ lɔth ɛ kɛn. Mun ni ɣöö kɛn gaat tɔ̱ kɛ gaat Nuer community kɔn diaal a kɛɛr rɛy kä min ci tuɔɔk ni kä gat in ca nään nɛy kɔn cal kä Anyuak. Amäni gaat tin kɔn ca wi̱diɛn ca kɛ pen kä ɛ liɛt muɔ̱ɔ̱n ciɛ kä min di̱i̱t. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk kɛ nööŋ kɔn kɛ jɛn wä ken mi ciek kɛn ɛmɛ ɛ duɔlɛ danɛ ca wä duɔr i̱ dhɔr mi cal kɛ i̱ Uganda wur mi cal kɛ i̱ Bol Mel canɛ tekɛ ŋäc ɣöö ci Bol Mel cɛ jiɛɛr ɛ wec kä South Sudan mëëdan cɛ ben kɛɛl kɛ kua̱r ti kɔn cal kɛ kua̱r ka̱ny cäŋ diaal. Cikɛ ben ala ɣöö cikɛ ben kɛ duɔl mɛ ca duɔl ɛ kɛn kɛ kui̱ dhɔr mi cal kɛ i̱ Congo ca lar ɛ gɔaa ɣöö tëëkɛ secret mi ci bɛ raar mi la rɔmɔs kɛnɛ i̱ tin kɔn go̱o̱rä ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ci nɛy ti kɔn ba dho̱r ti̱ti̱ tin kɔn ca mention gua̱a̱th duɔl ɛ nɔmɔ. Mun ɣöö ci nɛy ti kɔn la tekɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eekni cikɛ bä raar ɛ ɣöö jɛn ca wä nyɔk kɛ mi lat kɛ jɛ wur mi cal kɛ Yoweri Museveni ɣöö ŋot kɛ kɛ mi wä kɛ nhiam kɛnɛ Bol Mel. Ɛn ɣöö tëëkɛ dho̱r da̱ŋ rɛw ti go̱r kɛ kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ yi̱ŋ bo̱k thi̱n bä. Dhɔr ɛ number 1 Akobo County kɛnɛ dhɔr mi cal kɛ Ilɛr kɛ dho̱r da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ tämɛ kɛnɛ kɔn ɛ tekä te nhiam kä kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö bikɛ wä thi̱n ku lär ɛmɛ kuɛl wä kɛn nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ Akobo kɛnɛ ji̱ Lɛrä. Ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ca jɛ liɛŋ anan gɔaa ni jɛn ɣöö ba jɛ la̱r yɛ ca kuth ni yɛ yɛn ɛ ti̱ti̱ ɣöö yɛn nyieenyɛ kɛ kumɛ. Duŋdɛ ɣöö kumɛ mi nan ɛ gui yɛn ɛ ɣöö thilɛ mɛ lelɛ yɛ jɛn ja dup mi luɔ̱n ɣöö mi ci jɔwä mɔ cɛ ben wee dhak kua kac ciɛ thuɔ̱k. Bakɛ yi̱ŋ ba raar kɛ jɛ kä bakɔ lar yɛn nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ Akobo kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä Lɛr. Nɛmɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw ɛn ɣöö jɛn wur mi cal kɛ i̱ Bol Mel mi wä kɛ wä jiɛn dhɔr mi cal kɛ i̱ New Fangak dhɔr ɛn dɔ̱diɛn bikɛ wä thi̱n bikɛ wä kä Akobo County. Kä Akobo County jɛn a jɛn gua̱a̱th nan bikɛ bo̱k thi̱n kä ba ko̱r yɛn ba jɛ wä tɛr thi̱n bä. Ca lɛn i̱ lar ɛ gɔaa ɣöö gaat tëë kɔn tëë liŋ yɛn kɛ ɣöö jɛn i̱ ca naŋ ɛ ca report pan ɛn ɛ i̱ ti ŋuan ɛ kɛn kä page kɔn diaal ɛn ɣöö tëë kɛ gaat i̱ ca naŋ ti la gaat Anyuak. Gaat dhɔr, sorry, gaat dhɔr mi ca ruɛ Greater Pibor Administrative Area tëë kɔn ɛ ca luɔc rɛy dhɔr ɛn kɛ gaat ti rep kɛ ni kɛ dee yɛ dan in go̱r kɛ ɣöö bi wä kɛ piny kä bɛ wä nyiny kɛ nɛy tin kɔn ɛ cal kɛ ji̱ Akobo. Yɛn nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ Akobo ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö yɛn ni ti yɛn kɛɛl kɛ kuäär nan ɛ kualɛ cɔl kuäär Jonglei State ɛn ɣöö gaŋ yɛ. Duŋni ɣöö ti̱ti̱ bä kɛ la̱r caap tin kɔn ɛ cal kɛ caap diaal ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ jɔw caap ku nɛy diaal concern kɛ tëk nɛy ni kɔn ɛ cal kɛ caap dhɔaar. Ba raar kɛ kui̱dun ɛ ɣöö rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo jɛn tëëkɛ kui̱ yiëër kɛnɛ kui̱ yiëër bia ta̱a̱dɛ ku guic yɛn nɛy ti kɔn ruacɛ kɛ kɛ. Ɛn ɣöö yɛn nɛy tin kɔn car kɛ man ɛ gaan cuarɛ jɛ nhɔk ɛ ɣöö bi gaatkun bikɛ tey amäni gua̱a̱th mi a jɔ̱ɔ̱r rɛy dhɔaar kä Akobo rɛy rɛ̈ɛ̈k gua̱a̱th ɛnɛn a tëë kumɛ tëë thi̱n. Bɛ tuɔɔk ni ɣöö yɛn nɛy tin kɔn anan kɛ gua̱a̱th tin gööl in kɔn in guɛy kɛ kä ŋa̱ckɛ. Bɛ lɛni tuɔɔk bä ɣöö mi la̱r kɛ Greater Fangak nɛy ti kɔn in bök kɛ naath kɛn kä Fangak cikɛ gaat dhɔaar dädiɛn kɛ ni ɛn gaat Fangak. Derɛ tuɔɔk bä ɣöö dee gaatkun lɛni ben bä kɛ ria̱th ti kɔn in bök kɛ naath kɛn kɛ ɣöö jɛn ba dho̱r ba kɛ lɛl duŋdɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ gɔ̱a̱r rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo. Jɛn di̱t rɛydɛ cä rɛydɛ kɛ rɛy Baibol la ba la̱r yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Akobo ɣöö kamɛ nan kän nhial kän kɛ ni ben ciɛ kän yiër ti kɔn jualkiɛn kän kɛ ni röm. Kɛ ɣöö yiër dan ciɛ yiër kɔn mi cikɛ röm ɛn Pibor puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ toc jɛn puɔ̱nydɛ la wɛ na wɛ kɛ döt. Ɛ ŋuɔ̱t kän jual yiër kän kɛ ni röm dee yɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö dee rɔ lɛ gɔl tin nan tin kɔn dee yɛn gaat dee yɛn kɛ wä tɛ̈th thi̱n bä. Nɛmɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mi cäŋ bɛ kään ciɛn tämɛ ɛn nɔmɔ kɛl kä tin diaal kɔn ca lat rɛy duɔl ɛmɛ ca dol. Ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ nɛy tëë ci duɔl kɛl kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ca jɔw ɛmɛ ca nöŋ raar ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ rɛy jam ti kɔn la nöŋ kɛ na lär ɛ kɛn ɣöö Akobo kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Lɛr County kɛn ba kä bo̱o̱k kɛn. A wëë kɛ Lɛr bä ɣöö yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Lɛr ɛ bä dee yɛr ɛ ti guäthni ti kɔ̱kiɛn kɛ gaat. Ŋäcnɛ yɛ gɔaa ɣöö kä ti ri̱t ɛn ɛ ka loc ti ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö mi cieŋ kän kɛ tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ la wa̱a̱ ri dhil kɛ mi bäkɛ duŋdɛ ɣöö ci nɛy ruac ɣöö päl kɔn nɛy ti kɔn ruac rɛy jam. Bakɛ yɛ la la̱r kɛ ti kɔn in tuɔɔk ti la̱t kɛ piny kɛ kui̱ wurä kɛ landun yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Nuääri. Ce̱tkɛ min ciɛn ɛn tämɛ la̱t kɛ kä New Fangak la̱t kɛ ni yäärä kɛn gua̱th diaal kɔn in ca gaat ca kɛ naŋ thi̱n ɛ kɛn gua̱th ti kɔn in bök kɛ kɛn kɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn. Go̱r kɛ jɛ puc ɛ ɣöö ba gaat Nuääri ba kɛ yi̱ŋ näk kɛn thilɛ ram mi ba päl ɛ kɛn. Mi tëëkɛ jɔw mi ca la lat kɛn nɛy ti kɔn ca naath ca kɛ nöŋ thuk kɛn wɛth a kua kac ciɛ thuɔ̱k. Bi nɛ yi̱ŋ la bäk raar kɛ kä ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ti diaal la lat nɛy kɛ ti la nöŋ ni kɛ nɛy kɛ tet. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kua kac ciɛ thuɔ̱k bi nɛy la yi̱ŋ bäk raar kɛ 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 kɔn bakɛ nɛy ti kɔn car kɛ ca bakɛ lar min wëë kɛ nɛy ti kɔn te piny cieŋdan. Nɛmɛ jɛn go̱o̱r a bä la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo kɛnɛ Lɛr County ɛ ɣöö ta̱yɛ ji̱n kɛ gaat ca lɛl a bä nä tetdä dun ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ka kɛ plan kɛ kɛn ba yɛ bok ɛ kɛn. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk kɛ la̱r yɛ ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IGAD kɛnɛ African Union ŋot kɛn kɔr wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ gua̱ndi̱t ni kuäär ni Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ tëë kɔn tëë ca yiɛn ca kɛ jiök kɛnɛ gɔaa ni ɣöö kɔn dee kɔ ben rɛy wec kä South Sudan. Mun ni ɣöö kɛ cäŋ kä ŋuan ɛ ca lat ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ ben kɛ jɛ kuɛl a run. Ca lat ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛ cäŋ kä ŋuan kɛn dee kɛ wä rɛy wec kä South Sudan kä min gör kɛ kɛn tɛkɛ duɔl ba tuɔɔk kɛn ɛ ɣöö ba wä duɔl ɛ kɛn kɛn ɛ ti diaal ɛ ti. African Union kɛ IGAD kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ South Sudan bikɛ wä tekɛ meeting kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn gör kɛ jɛ gɔaa ɣöö Bi Doctor Riek Machar bɛ yi̱ŋ bɛ raar kä bɛ duɔl ɛmɔ bɛ ben rɛydɛ. Ruac inani ca lat ɛ kɛn i̱ ti̱ti̱ ca lat ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö jiök kɛ nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɣöö bia Doctor Riek Machar bia jɛ lony kä yieen ɛ te thi̱n kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi na loc rɛy malä mëëdan ɛ ca nööŋ ni jɛ rɛy wec kä South Sudan. Bi nɛy diaal tëë kɔn rɛy kɛ kui̱ mal ɛ bikɛ ŋot mi continue kɛ mal duŋdɛ ɣöö kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wä mi cal kɛ Bol Mel kɛn kɛ respond. Kɛ wec inan go̱r kɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ African Union kɛnɛ IGAD ŋot kɛ mi kukɛ insist kɛ kɛn bikɛ ben rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kɛ jɛn. Dee wur mi di̱i̱t ciɛ kuäär ni Doctor Riek Machar dee yi̱ŋ lony kä thi̱n jɛn ɛ te thi̱n. Nɛmɛ jɛn jaa thi̱n mi la rɔɔdɛ ɛn tämɛ mi wɛ wa thuɔ̱ɔ̱dɛ banɛ tekɛ ŋäcrun ciɛ banɛ nɛn gua̱thni diaal kɔn la kɔn li̱ŋ thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi wɛ wa ram mi wa wä lony ciɛ bikɛ wä ben rɛy wec. A bikɛ tekɛ meeting banɛ cu nɛn jɛ gɔaa ɣöö ci kuäär ni Gat Machar cɛ meeting ɛmɔ ca ten mi wa wä mɛ kɛn. Nɛmɛ ca lar ɣöö riet kɛn mɛ ca lar rɛy dol ɛmɛ ci na ci kɛ wä dol thi̱n rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Uganda. Kä jɛn wa kän kɛ respond kɛ wec in go̱r kɛn i̱ kɔn kualɛ cɔl jɛ African Union kɛnɛ ji̱ IGAD. Ɛn ɣöö jɛn dee jɛ lar naath kɛn gɔaa yes i̱ bia ben rɛy dol ɛ duŋdɛ ɣöö nɛy ti̱ti̱ kukɛ insist. Ciɛ ŋot kɛ mi wä kɛ nhiam kɛ ɣöö lar kɛn ɛ gɔaa kɛn bikɛ ben rɛy wec. Nɛmɛ banɛ jɛ ŋa̱c kɛ rɔ̱dan kɛɛl bä kɛɛl mɛ ca mat piny rɛy kɛ tëë diaal tëë kɔn ɛ ca duel gɔrɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛn ɣöö ŋa̱cnä jɛ gɔaa ɛn ɣöö tin diaal kɔn la̱t kɛ rɛy wec kä South Sudan ŋot ɛmi nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ African Union kɛnɛ IGAD. Ka̱n ni kɔɔr kä ɣöö jɛn gör kä jɛ gɔaa ba gua̱n te wur in di̱i̱t te thi̱n ba yi̱ ŋa̱c ɛ kɛn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ben kä yɛ walɛ kɛ cieŋ kä diɔ̱k kä pay ɛn bä kɛl päni diɛmɛ nɛy diaal kɔn bia jɔwdɛ bia iliŋ ɛ kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö ɣän. Ɛn tämɛ ja jɔny nɛ ɣöö ɣän ŋiɛn jɔwä mɛ la la̱t ɛmɛ ca bi la̱t kɛ kɔn in da̱r rɛw ti wëë kɛ ben ti tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ti ta̱a̱ lätdiɛn ce̱tkɛ mɛ cia ŋa̱c yɛn nɛy ti naath. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bik ŋuɔ̱t ni gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat kɔn ti la gɔ̱r kä pec kɛ kɛn kɔn bi continue kɛ gɔ̱a̱r kä pecdan. Bä rɔɔdɛ la ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ bä voice dee ba record ɛ lär ɛmɛ wëë kä yɛn diaal ɛ ɣöö ŋän mi cia ŋän ɛn cä biɛt ŋuɔ̱t ni ŋän ka̱n ɛ settle kä ti kɔn ɛ latdä. Ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ cäŋ ɛ dan ba nyɔk ɛmɛ luɔcɛ yɛn tämɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ tɛkɛ ti latdä kɛ kui̱ tekädä. Mi wä kɛ wä gɔw ala ɣöö jɛn bä cu bä raar kä bi nyin kɔn ti kɔn la kɔn kɛ la bikɛ cu wä thi̱n. Lua̱nɛ kɛ ɣöö bia nɛmɛ bia cia kä cuar jɛ puɔ̱r wee ɣöö bia Nuer.tv bia jɛ puɔ̱r lo̱ yɛn i̱ diaal kɔn ŋuɔ̱t kä raan pecä mɛ kän ɛ puɔ̱r lo̱. Mi go̱o̱rɛ jɛ bi la ti kɛ li̱eŋ kä thoŋ nɛn ti naath kɛ lär ti bi li̱eŋ kä thoŋ nɛn ti naath lär ti gɔw ti bi cop rɛy lɔaacdi ti thuɔ̱ɔ̱c rɛy riɛn kac. Guɔ̱ri Nuer.tv kɛ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ jɛ nöŋ lär tin kɔn go̱o̱rɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bɛ rɔɔdɛ ku ga̱r raar pi̱th kɛ yɛn diaal families kɔn diaal tin kɔn tin ca gaatkiɛn ca kɛ loss ca kɛ rɔ̱ nyɔk kɛ loc raar once again. Ɛn ɣöö ma ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ pär kɔn kɛ rɛy riɛk kä mi ci tuɔɔk ɛ kɛ tɔy kɛ mal ɛ yiëëdiɛn lɔ̱ŋ kɛ mal ɛ Kuoth mal ɛ ti̱i̱diɛn käbɛ. Gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n kä ban lɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn ti gööl ti wëë kɛ ben tɔ̱. Jaŋdɔw. Nuer.tv. Rɛy ɣɔaa.